I mean, äwa däm spält sikj soo daut Filter wada een, daut es daut mol onjeplont doa saten. Dan sent de Fuaz wada soo, ah, waut woa wie von räden, nä? Jo. Oba nu woat aul soo väl mea rutkomen, jo, woll. I know. Een Dinkj woat probably sennen von Spus em Spikja. Jo. Ekj hab een poa Points doljeschräwen. Okay. Ooda een bät, veleicht Lessons, waut ekj hab metjenomen. Nich soo condensed, oba wie haben dan, een Dinkj waut ekj wull sajen, es, woo wichtich daut es, dän Journey to enjoyen, de Oabeit doonen, waut doa to komen. Wäajen, du hast een sea grootet Goal, daut aul diene Energy jeit doaropp han, dee Sales to han. Un dan, wan daut dus äwa es, dan weetst nich mea, wua nu. Es daut, dan spält sikj daut een bät ladich fa een poa Doag. Right. Jo, daut moakt mie Senn, wan du moakst daut es een groote Priority, nich? Jo. Aules dreit sikj om daut eene Dinkj, waut du west foadich kjrieen. Ooda waut du west doonen. Jo. Un wan du daut eemol äwastonen hast, dan es een bät okay. Miene väaje Wäakjen, dee wieren gaunz voll jefelt, mau bloos Plon fa dit, nu es et verbie. Na, dan stal ekj mie väa, woo es daut fa de Guys, waut sent, dee train fa de Olympics. Veleicht, jo, meist äa gaunzet Läwen. Un kjrieen een Gold Medal, nich? Daut es waut es nu däm? Hast dien gaunzet Joa daut Goal, hast en dien Läwen nich achieved. Dan mott sikj een bät funny feelen. Jo, daut es, ekj wunda, woo sikj daut wudd feelen. Wan, ekj jleew, ekj hab nich mol metfeelen, wan wie fa something reed moaken, daut dee usually nich Joaren. Jo. Daut dee bloos poa Wäakj un dan doo wie daut. Un dan es et verbie. Jo. Oba nu imagine mol, du hast die Joaren reed jemoakt un du nemst nuscht met no Hus. Daut wudd du met daut dealing. Wan du jleefst, du hast dien Best jejäft, un du wia somebody, waut die outperformed haft, un nu es en die Mind, hey, haud ekj kunt bäta doonen. Licht daut aun mie, daut ekj nich hab een Gold Medal jekjräajen, ooda waut? Jo. I guess du motst, du kaust nich too sea opp daut buen, nich? Aundasch es de Enttäuschung, ooda aundasch es daut ladich faulen too groot nu. Jo. Ooda waut wurscht du sajen? Jo, ekj weet, aus wie onse ieeschte Meeting hauden, dan räd wie von, like, what if, sent wie doaropp, sent wie reed fa een, wan daut een Failure es, wan daut nich jlekjen deit. Un en mie docht ekj, aulsoo, daut es kind of, fa mie wudd aul een bät de Default sennen. Daut daut Dinja wellen automatically wellen dee scheef gonen. Scheef gonen. Soo ekj, fa mie es daut aul, daut, what if daut jlekjt? Daut es de groote Froag. Right. Oba, jo, daut es waut ekj saj, es de Reis opp dän Goal han, es fa mie wichtja aus dän Goal erreichen. Wäajen daut, ekj jleew, daut es wua daut daut gaunz scheenste jeit. Es du hast somewhere, wua aules zielt opp han. Du best met eene Häad Menschen toop. Dee schaufen doaropp han un even gaunz bie de latste Minut. Daut es wua daut goode aun es. Na, no däm, ekj jleew, daut Menschen wudden sajen, een bät freschen Goal saten. Oba ekj wudd sajen, daut es sea wichtich, de Tiet to jeneeten, no däm, daut du emma kaust spieren, daut woo spält sikj daut, dän Goal erreichen, un du best saten. Daut du weetst, daut daut erreichen es nich daut Wichtje. Daut es bloos toom die, well, dän Ziel saten, nich? Aha. Toom die een bät Direction jäwen. Daut veleicht eemol uk, right. Un dan, wan, soo aus du sajchst, wan du daut achieved hast, daut no däm bät fieren. Jo. Daut es noch Part von daut scheen gonen, nich? Jo. Instead of daut eena fuaz no däm wada sajcht, waut es nu daut näakjste? Hey, wie woaren hia eemol bräakjen. This episode es gesponsort von Morning Sky Coffee. Wie sent groote Fans von waut Juan deit. Wie deeden een gaunzen Episode met am. Ekj hab dän Koffie nu aul fa äwa een Joa bie am jekoft, fa Tus Jebruck, uk hia em Gym. Un en miene Opinion, daut es eent von de baste Koffies, waut daut jäwen deit. No, I agree. Un wie drinkjen dän hia jedes Mol aum Podcast. Jo. Jo, de baste Wajch, dän Koffie to kjeepen, es von Juan directly. Sien Phone Numma es 625 115 3296. Un wie woaren siene Website uk hia unja dit Video en de Description en de Comments haben. Un wan jie von Morning Sky Coffee kjeepen doonen, unjastett jie nich bloos een kjlienet dietschet Business, oba jie unjastetten ons uk aus Plauderstemm Podcast. Jo, so, trigj no dän Episode. Oba jo, daut es een feina Point. Wan ekj weet bloos, mie deit daut noch mol soo daut, ekj sat mien Goal, ekj well somewhere hankomen. Un dan vejät ekj de Reis opp dän Goal to jeneeten. Jo. Dan stress ekj too sea äwa daut, daut saul foadich woaren. Un daut saul fein foadich woaren. Jo. Un dan jeneet eena goanich werkjlich daut. Nu sent wie en dit, nich? Un ekj weet bloos met een Gym buen wada een bät soo. Daut wan ekj nu trigjkjikj, ekj haud uk kunt väl dolla jeneeten dän gaunzen Project von daut oppbuen. Nich bloos kjikjen, wanea woat dee mol foadich sennen. Right. Woo daut eent von diene, ooda waut, wan du wurscht sajen, waut es eent von de jratste Goals, waut du en dien Läwen jehaut hast, waut du hast kunt erreichen? Man. Mie spieet soo, ekj haud noch emma nich erreicht, daut es daut Dinkj. Wan mien Goal wudd dolla sennen, woo kaun ekj something creating in me, waut ekj kaun metnämen, wua emma ekj hango. Experience un uk daut Weeten, woo Dinja to doonen. Right. Krakjt dan, aus daut nu hia em Gym es, ooda aus daut wudd nu en Australia sennen, somewhere. Oba daut ekj irjentwie daut Weeten hab, waut ekj kaun aulawäajen aunwenjen. Wan ekj jleew, de Basics sent emma deselwje. So, wan du mie hastich froagst, wudd ekj sajen, daut es actually mien Goal. Un mie spieet soo, ekj sie noch lang nich bie doa. Weetst du, waut es dan, ooda waut es, wua best du nu jetzt en däm, opp de Reis? Waut sent de Steps, waut du nu jetzt nämen deist? Well, von miene Experience, hands-on experience es daut baste. Daut, du kaust een Deel doavon läsen un kjanen lieren, oba wan du daut selfst deist, irjentwie klikjt daut aundasch. Wan dan woascht du werkjlich confronted met Troubles un met Stressors un met dit Dinkj schauft nich, jant schauft nich, woo mott wie daut doonen? Un dan lieescht du trajcht to figuren. Woo kaun ekj Systems nämen? Woo kaun ekj Dinja leichta moaken? Veleicht waut ekj emma jedocht haud, dit Dinkj mott soo dit jedonen, oba wan ekj mol mie dolsat un Tiet näm, dan kaun ekj seenen, weetst waut, dit schauft opp een aundren Wajch, dan daut lang nich soo väl Tiet aufnemt. Jo. Oba waut wie jesajcht, schwoa to sajen. Ekj jleew, daut es een lifelong journey. Jo, ekj stemm doamet aun, jo. Oba ekj jleew, eena haft noch kjlandre Goals, nich? Jo. Daut, wan wie nu mol räden von outside Goals, well, de Gym wia een sea groota Goal, foadich kjrieen. Un daut hab wie achieved. Un wie sent doa thankful fa. Un, oba daut spieet soo, du satst fuaz ver dän näakjsten Goal, nich? Jo. Okay, waut kjenn wie nu doonen? Na, ekj jleew, daut es normal, natural, oba jo, daut, un definitely de Tiet doatweschen een kjlien bät fieren deit. Jo. Doa mott ekj mie dolla met practicing. Daut woat gaunz aundasch sennen. Daut vesto ekj noch nich gaunz rajcht. Jo. Oba ekj wudd sajen, daut es mau rajcht, daut es een kjlien bät scary, wuarom sajen. Well, daut es fa mie, wuarom sajen, wie haben soone Show nich foadich, onse ieeschte Show. Un ekj wudd sajen, daut wia nich, daut es bäta soo. Wan fa mie, ooda fa ons, doa sent doa Dinja, wua see kjikjt, well, daut haud wie bäta kunt doonen, ekj jleich nich, wiels daut wia soo, un dan sent fuaz de Negatives aula. Right. Oba dan doano, wie haben doa Compliments jekjräajen. Oba waut dee, daut nu, saj ekj, nu woa wie een freshen Show moaken. Nu motst du wada gaunz von fresh aunfangen. Un du weetst nich von, aus du daut noch eemol woascht kjennen doonen. Right. Like, wia daut bloos dumb luck, nich? Daut dit utkjeem. Ooda hab wie noch eene Show en ons? Daut es daut Jefeel. Oba I guess that's no different dan wan wie ons hia dolsaten toom Podcast. Un dan, wan daut, dan hab wie fast waut to sajen von. Right, jo. So, nu weet ekj nich mea, wua ekj han well met daut. Oba wan du von daut rätst, halpt die daut nich soo väl, wan du daut eemol jedonen hast? Jo. Toom daut näakjste Mol plonen, daut dan hast du actually aul, nu weetst du. Daut, wan du toom ieeschten Mol deist, du stalst die waut väa. Nu hast du daut eemol jedonen, nu weetst du actually. Jo. Opp waut fa eene Rechtunk daut kaun gonen. Yes. Daut es een sea feina Punkt. Un daut es wuarom, okay, mien tweeda Punkt, waut ekj doa jeschräwen hab, es, well, em Marketing or Business sennen, räden wie von, es daut nich minimal viable product? Ooda, Waut, wan du west een, waut emma een Business ooda een Dinkj moaken, waut es daut Dinkj, waut du kaust, waut es daut gaunz weinichste, waut du motst doonen, om eemol proving, daut daut schauft? Dus, ekj weet, eena fangt met dän grooten Droom aun. Jo. Oba toom proving, aus de Droom daut wieet es, de Oabeit to doonen, du woascht veleicht kjennen 5 Joa doaraun spenden, dan woascht eena Menschen, dee sent nich mol interessieet doafäa. Right. Dus woo kaust du daut vekjlandren, daut du daut eemol kaust proowen? Un wan daut goot es, dan weetst du, okay, nu hab ekj de Erfoarenheit, nu weet ekj, woo daut schauft, nu kaun ekj väl bäta wieda kjikjen. Aus wan daut aula bloos en Ideas un Theories wudd sennen. Jo. Daut es een feina Point. Ekj jleew, dän mist eena foaken, nich? Wan du, wie haben aul von daut jerät, dän Droom lat soo schmock, du weetst krakjt, wua du han west. Du weetst krakjt, woo daut saul utfaulen. Oba krakjt du vejätst, wie, hey, waut daut werkjlich schaufen. Dus dan toom daut utproowen, krakjt soo aus du sajchst, daut eemol em Kjlienen proowen. Met gaunz weinich. Met weinich, weinich Energy nenn, weinich, waut emma, nich? Weinich Jelt. Un dan seenen, sent Menschen werkjlich interessieet, woo daut kaun een Future haben. Jo. Wan jo, dan, wan du daut eemol jedonen hast, dan räden een poa Menschen daut aul wieda. Un daut näakjste Mol woascht du een bät mea Demand haben. Daut woat een kjlien bät leichta sennen, aunfangen to moaken. Jo. Un daut es wuarom ekj sie soo sea dankboa, daut wie daut noch dit Joa haben jedonen. Wäajen, I mean, aus wie räden doavon, well, woo wie daut kjennen, es Wienachtstiet un wan wie daut dit Joa noch wellen doonen, dan mott wie daut ver Dezamba doonen. Un wan wie näakjstet Joa wellen, well, dan mott wie daut veleicht en Februar doonen, es daut. Daut wie ons han kunt eenich woaren, daut wie daut dit Joa noch wudden doonen. Ekj jleew, wie hauden 7 Wäakj, om daut aula tooptostalen. Wow. Doa haft ons soo sea een grootet Deel jeholpen, toom wiesen, waut daut mäajlich es. Okay, so, brucken Dinja werkjlich soo väl Tiet? Waut eena sikj foaken väastalt, wan du von daut räden deist? So, ekj wudd sajen, daut jeit opp beid Wäaj. Daut brukt väl mea Tiet aus waut du die väastalen deist, oba du kaust väl mea doonen en eene Tiet aus waut du wurscht denkjen. Okay. So, daut es de Trubbel. Dus wan du de Idee hast, du sitst jlikj de Details aula, dan denkjst du soo, well, daut, jo, dit een Dinkj, jo, daut een Dinkj, jo, daut es aula doable, nich? Right. Waut du doa best. Oba dan es daut de aundre Sied von daut es, wan, nu best du soo sea bekjemmat aun, ooda du hast soo sea, dus, du denkjst emma een Dach, nich? Daut start soo wiet auf. Du denkjst jlikj aun daut, wan ekj nu saj, vondoag fang wie aun, daut, woo bosich wie kjennen bat doa komen. Ekj weet, daut jeit beid Wäaj. Oba jo, daut moakt mea Senn. Oba du kjemst soo veleicht doatoo, nich? Wan du eemol sajchst, hey, nu woa wie daut doonen. Dan es daut nich een bät soo aus wan du wurscht opp Wota rutschen, opp klautren. Un dan, wan du eemol dän Aunfank moakst, dan komen de Trubbels un de Details aula von selfst, daut jeit aula. Jo. Du motst bloos seenen, daut du bowen blifst. Jo. Jo, daut wudd stemmen. Jo. Na, daut es een Dinkj, waut doa hab ekj von die jelieet, es du sajchst, jo, wan du eene Idee hast, dee bloos fuaz doonen, es du hast eene schwoare Tiet doamet setten. Un ekj kaun seenen de Benefit en daut. I mean, ekj hab mol jehieet von, wan du nich aules verut seenen kaust, waut daut met sikj brinjt, dan es et veleicht dan, nich? Jo. So, von dee Sied es et veleicht, daut fuaz nenn hupsen, du hast kjeene Idee, waut woat. Oba jo, trigj to daut, waut du sajchst, daut es wichtich, daut ieescht mol em Kjlienen proowen. Jo. Wan jie nu fuaz hauden een grooten Budget jesat, daut Jelt jelieet, daut sea perfekt jemoakt, aula, sea, sea professional, dus daut wudd nich väl sennen mea. Jo. Oba jun Setup wia sea fein, dee wia simpel, dee wia, daut wia, ekj jleew, daut wia perfekt fa daut ieeschte Mol. Jo. Un dan besonda dän Feedback, waut jie kjrieen von daut, dus daut es jun werkjlicha, waut wudd ekj sajen, dee werkjlicha Results Table. Wua du kaust seenen, woo fein hab wie werkjlich jedonen. Jo. Wan, I bet, näakjstet Mol woa jie aul väl bosja utkjikjen. Wan nich aum Christmas, dan woaren Menschen daut vetalen opp Toopkomes. Hey, daut es een Joke, jo, een Joke, dee woaren sikj daut vetalen, dan woaren Menschen sajen, hey, ekj hab utjemist. Näakjstet Mol woa ekj daut nich vepaussen. So, dee woaren Tickets kjeepen. Jo. Un ekj jleew, jie woaren bosja utkjikjen. Jo, daut stemmt. I mean, ekj stal mie soo väa, jo. Wäajen de first impression wia sea fein. Ekj jleew, daut es uk important. Daut nich proowen perfekt to haben, oba de first impression fein moaken. Jo. Un daut wia. No, daut freit mie, wiels ekj hab von dee Menschen jehieet, daut wia bäta aus waut see sikj hauden väajestalt. Which, daut es sea fein. Oba nu hab wie dän eemol dän Bar jesat, nich? Right. Kjenn wie näakjstet Mol mott wie, oh, ekj wudd sajen, näakjstet Mol mott wie wada de expectations een bät exceeding. Soo, wan wie nu trigj backen, Right. dan velieet eena dän Momentum een grootet Deel. Daut stemt. Oba doa sent, jo, doa sent een poa Dinja waut, wiels, jo, een Dinkj waut wie, jo, wie räden von Sound. Sound es enorm complicated. Un dan, well, daut, eena kaun daut aula räden, daut es nich doonen ooda die. Oba daut wie nu entscheiden, daut wie wudden nich met Sound. Wie deeden een kjlien bät met Sound, oba meistens deed wie bloos onen Sound. Un ekj weet, enne hinjaschte Rieej, ekj jleew, Menschen kunnen veleicht een bät schwandrich hieren. Daut wudd veleicht nich jeschot haben, wan wie wudden noch een poa weinja Riejen haben doa nenjesat. Oba een Dinkj waut ekj sea jlikjen deed von daut, es daut, daut eeft eenem sea väl kloara ooda luda to vetalen, nich? Daut ekj wudd sajen, en een grootet Deel, daut wudd sea fein sennen, eena daut foaken wudd. Right. Daut eena wudd lieren sikj to räden, un eena, daut de Mic es een bät soo aus een Krakj. Oba jo, soo, un daut aundre Dinkj es, daut jeft ons een fuaz, dee moakt de Däa väl wieda op. Wiels wan du fuaz aul west met aul dee Dinja, met Sound un met aules soo vollstendich, daut deit die fuaz väl dolla bereikjen. Right. Soo, wan wie froagen ons, like, kjenn wie daut onen Sound doonen? Well, wan wie met weinich jenuach Menschen doonen, dan kjenn wie. Un daut aundre Benefit von daut wia, daut nu wia daut enorm limited. Dan jeft daut een kjlien bät dolla, bloos dee waut doa onbedinjt wullen, wudden komen. Daut wie nich daut äwa voll hauden, feelt sikj enorm intimate, like, ekj sie sea happy met woo. Daut wia sea fein. Mie lat soo, jie haben nu en practice jesat, waut wie foaken von jerät haben. Krakjt von keep it simple, stupid. Jo. Nich? Daut es Jo. nich daut fuaz wellen perfect haben. Jo. Kjlien aunfangen, fuaz proowen to doonen, un dan een bät mol soo aunfangen. Un dan haft jeschauft. Jo. Oba waut es, wan et nich schauft? Waut es, wan et nich schauft? Waut wurscht du jedonen haben, wan du meist hia jekomen wieescht? Schwoa to sajen. Schwoa to sajen. Woo du daut nich experience hast, nä? Jo. Soo, ekj weet, well, daut denkj ekj es, ekj wudd sajen, wan du wieescht sest hia jekomen aus bloos Famielje. Un wan de Famielje daut enjoyed hauden, dan wudd wie noch kjennen sajen, daut, well, Menschen hauden kunt lachen. Oba wuarom sajen, wan dee nu mol werkjlich, dee wieren werkjlich mol sea weinich Menschen jekomen. Ekj jleew, daut wudd sikj han sea prass jefeelt, un ekj jleew, daut wudd sea schwoa sennen, doano de Menschen, daut de gaunze Grupp to motivieren, nu woa wie noch eemol proowen. Right. Which ekj kaun nich vestonen, woo Menschen daut doonen, wuarom sent ieeschte Biespel, waut mie biefelt, es Elon Musk met siene Rockets, woo väl dee haft, woo väl dee jefailed haben, waut dee mol sent, waut wie jekomen. Like, woo moakst du Menschen emma wada proowen, wan et bloos nich schauft? Daut es mie sea schwierich. I guess dee mott sien Goal sea kloa haben, nich? Wan, un jo, wan wie von Elon Musk räden, dee deed jo daut soo, dee deed daut hastich. Daut, ekj weet, hee haft daut Example von NASA. Dee proowen soo lang, bat see een perfect product haben un dan launchen see daut. Un hee deed een Trial no dän aundren, no dän aundren, un dan dit schauft nich, dan fixt hee daut, un daut schauft nich, dan fixt hee daut, un dan eventually, un väl busier, kjeem dee bat somewhere. So, I guess hia wudd et uk soo sennen. Haft nich gaunz jejlikjt, okay, waut kjenn wie een kjlien bät improven, dan noch eemol proowen, un dan noch eemol proowen, noch eemol proowen. Oba jo, waut du sajchst, es, wua west du han? Like, aus, jo, aus dien Goal, bloos du west fa Success han, ooda es dien Goal, like, daut dit saul werkjlich sustainable sennen? Right. Ooda du hast dee, ooda, woo du kaust sajen, like, ons jeit et bloos scheen un wie wellen dit schaufen moaken. Dan proow wie bloos soo lang, bat waut deit. Hast du nich een groote Difference en, aus du niemols von daut Läwen bliewen, ooda aus du daut aus scheen gonen deist? Un ekj weet, wan wie dän Podcast wudden aunjefongen haben, Tim, daut wie wudden ons kjennen sustaining, daut wie wudden kjennen läwen bliewen von daut. Ekj jleew, wie wudden gaunz aundasch aunjefongen haben. Ekj jleew, eenje Dinja sent fein, wan du somewhere something hast, waut die waut nenbrinjt, daut du daut bie Sied kaust doonen aus scheen gaunz. Un dan, wan daut wausen deit, well, dan eventually veleicht woat et dien full-time job. Oba du hast nich fuaz dän pressure, du, hey, nu mott ekj Dinja gaunz rajcht doonen. Jo. Jo, wäajens aus maun prooft to feschen, wan du nich waut Äten metjebrocht. Opp eemol daut Feschen jlikj mol soo scheen un dan bieten de Fesch jlikj, nä? Jo, jo. No, daut es een sea feina Punkt. Un ekj jleew, eena mott, du motst dien Droom nofoljen, oba daut moakt mie nu denkjen, es, woo kaust du daut kluak doonen, nich? Daut du die nich fuaz gaunz vebrennst. Jo. Es daut du nich fuaz aule Däaren tooknalst, waut du nu opp hast. Un daut du fangst aun dän aun to schaufen. Un dan trigj to dän Example von waut du sajchst, minimal variable product. Woo kaun ekj daut doonen met soo weinich aus mäajlich nu un dan soo waut to schaufen? Jo. Un dan noch eemol dan kjlien bät jrata. Dan eventually es daut veleicht something, waut sikj dreien deit. Jo, ekj wudd sajen, fa mie, en mien Läwen es daut sea een groota Punkt jewast, aus jrod dän emma wada, emma wada sachtkjes bäta woaren. Nich dän bat perfection komen, dan woa ekj aunfangen. Right. Wan daut soo uk best, du woascht to dän Goal komen, nich? Dien Goal es perfection. Un dan woat et scheen gonen. Dan enjoyst du uk aul dit. Jo. De kjliene hiccups, waut du nu hast. Jo. Ekj hab dän latsten Punkt, waut ekj noch hab, es, un doa hab wie mol uk von jerät, es von die waut es. Sieekj die someone, waut daut uk well doonen, daut daut tieenmol leichta, wan doa noch wäa es, waut doa uk dän passion haft. Wäajens ekj wudd sajen, daut dit Program, ekj weet, Will Friesen, dee haft mie sea väl doamet jeholpen. Wie haben sea väl toop jeschauft. Un daut moakt de Oabeit sea väl leichta un du sitst, dus emma someone, waut dän Drive haft, sonda wan eena nich dän, de eena daut es nu aul met je Band oppjäwen, dan dän aundren, dee jeit doawäajen noch. Right. Dan kjenn jie aum sikj metschlapen. Jo. Krakjt met dän Podcast, I'm sure met Business, krakjt soo. Wan nich aule auleen west, daut sea väl schwanda. Un wan de Motivation best du selfst best, dan uk. Jo. Wan du deepre Motivation hast, dan kjemst du väl wieda. Right. Stemmt. Which I guess, daut es de Froag, woo fangst dän Mensch? Wan du, wuarom sent, jo, es eene groote Idee un du spetst die best auleen en daut, woo. Uff. Man, ekj jleew, daut es jiedet Mol soo veschieden. Wan ekj trigj denkj, nä, woo ons Podcast aunfunk, ekj wudd daut never predicted haben. Jo. Ekj wudd never jesajcht haben, hey, ekj well een Podcast aunfangen, oba mie fält een Doof Rampel, om daut waut toop fein kjennen doonen. Right. Daut wudd ekj nich jewist haben. Jo. I guess du hast een bät eene Idee, waut du west doonen. Un opportunities komen de Lenj. Un dan motst du bloos reed sennen, daut to nämen. Jo. Waut wurscht du sajen? Jo, ekj wudd uk, mie spieet sikj soo, daut wan du werkjlich ieescht wua han jeist, jo, daut wudd ekj met die sajen, wan du aum Wajch wua han best, du woascht somehow opp däm Wajch, doa woaren aul Dinja sennen, ooda sent Menschen, waut uk opp däm Wajch doa han sent. Un wan du nich too, okay, wan du nich too plietsch best met dien, waut du west doonen. Right. Daut es wan du een bät, daut es de, ekj denkj, daut es nich too sea räden von, oh, dit es waut ekj well doonen, un du hast noch nuscht jedonen. 'Cause dan, dee sajen, wan du too sea von dän Dinkj räden deist, dan en dien Kopp spieet sikj daut soo, daut du hast aul waut jedonen, du brukst die nich die aunstrenjen. Kjrichst du Dopamin von daut? Jo. Right. Oba daut es wan Menschen weeten, daut dit es wua du han west, dan fangen Menschen aun, no die to komen, ooda du jeist no dee, waut dee uk daut wellen doonen. Daut es, you find you toop somehow. Jo. Un dan dien Wuarom best kloa sennen, nich? Jo. Wan wie fangen dän Podcast aun, veschenk ons. Daut wia ons Wuarom. Daut wie nich, hey, wie motten nu waut doonen, doa komen. Jo. Wie hauden beide dänselwjen Wuarom un dan schauft daut. Soo ekj jleew, communication, nich? Bloos honest sennen, hey, dit es actually waut ekj wudd wellen doonen. Right. Jo, doa wudd ekj opp han sträwen doonen. Jo. Un ekj jleew, jo, Menschen sent, doa sent emma Menschen, waut opp dänselwjen Wajch sent. Eene Wajch ooda de aundre. Dee best een kjlien bät opmoaken, soo aus du sajchst, nich too plietsch sennen. Jo. Un daut aundre Dinkj es, wan du dee Persoon nich woascht finjen, jie woaren veschieden denkjen. Un ekj wudd sajen, daut es okay. Un aus ekj daut, wan eena op es fa dän siene Ideeen, Right. Wäajens foaken denkjt eena soo, eena es eena sea rajcht en waut eena denkjen deit. Eena es doch jlikj soo. Daut es een feina Point. Wäajen, ekj jleew, dan woascht du eene schwoare Tiet haben, Menschen to finjen, nich? Du woascht met somebody toop schaufen, oba du hast gaunz kloa, daut dit motten de Dinja hia doonen, lat kjeen Rum fa Dinja aundasch doonen. Dan eventually, like, veloten de Menschen. Jo. Dan steist du auleen. Daut un Personality sent soo veschieden. Soo daut kjanen lieren un dan daut vestonen, wuarom daut dit es, daut frustrate me, ooda waut emma. Jo. Dan best, ah, okay, daut moakt Senn. Daut es wuarom, nich? Jo. Soo. But yeah, overall, yeah, sea feine Experience jewast, eene sea feine Class. Un jo, ekj wudd Menschen toroden daut, jo, fang mol wua aun. Un du woascht die aul trajchtfinjen. Noch een Dinkj, waut ekj jleich von waut jie deeden, wia, jie hauden een Trial Run. Jie hauden eemol, wua jie, I guess, Frind, Famielje, jo, waut Menschen enloden, om eemol proowen. Jo. Un daut jeft jie uk fuaz aul een. Daut halpt dan doa, jo. Jo, daut es uk een feina Principle fa irjent waut doonen. Mea Menschen daut sharing un froagen. Jo. Actually, daut woa ekj noch hastich nenthrowing. Wan du eene Idee hast un du jleefst, daut woat fein schaufen, räd met Menschen, waut probably kunnen waut halpen. Dus räd met irjentwäm, wäa daut wudd kjeepen von die. Seenen, aus daut Senn moakt. Seenen, aus de Mensch daut werkjlich, aus dee daut werkjlich wudd feelen un aus dee daut werkjlich wudd kjeepen. Jo. Un foaken jäwen Menschen die een Feedback, hey, nich es dit, oba es daut dan veleicht jo. Dan best du fuaz aul een väl bätren Wajch. Enne Städ, wan du best auleen proowst, daut mott schaufen, un dan proowst du, dan schauft daut nich. Dan motst du aulmol wada trigj backen un daut aundasch doonen. Jo. Jo, that's right. Wäajens, waut, du hast bloos een Guess at waut Menschen wellen. Menschen, dee woaren die sajen, waut dee actually wellen. Jo. So, jo, daut es een goodet Dinkj em Kopp to hoolen. Un ekj wudd sajen, näakjstet Mol, wan Spos un Spikja äwa Deel kjemt, kjrieech jie de Tickets fuaz. That's right. It was good. Daut loont sikj dan to foaren. Oh, I appreciate it. Jo. Oba jo, ekj jleew dan fa dise Wäakj wrap wie daut up. Jo. Un räd wie lota. That's right.